Eduardo. Ay, teka muna. Ay, cellphone, apakan. Bakit siya? Sa'yo to. Yan na. Blow na. Blow. Nakikiblow ka lang eh. Blow the candle. Si Mimi siya mag-blow kayo dito ayun eh. Let me celebrate. Happy birthday nga, happy birthday. Sing happy birthday, happy birthday. Ay. Bakit naman? Bakit? Ganun talaga naman. Asa rin poskoro ma? Uy, baby. Uy. May kakain pa dyan. Nakaw. Kumain ka na eh. Asa yung poskoro ni mama? Hinahanap niya pa si Bugo. Naman nilagay si Bugo. Hindi na. Kadali. Kadali mo si Bugo. Yung mga celebrate, asa na? Uy, ayun. Oh, tama na ha. Oh, huwag mo na